Jeszcze raz! Dawaj, jedź! Nie! Dawaj, jedź! Agnieszka, fajną idzie do piska. Agnieszka, fajną idzie do piska. A jest! Jaki mierny ten. Rozerwany refren. Hop! Hop! A ciuci, hop! Dobra, koniec. Tego smoku dał sobie. Rozjebany refren. Ale jak to zmian do piska? Wiesz co, wolą sobie Ej, do piska! Daj Daj usta do piska, nie ma... Znajdę widział tu, a uvidíš, jaké svalí to sval do prče, jak nic nie, że tu jest taką... Mi po fatku dała. O, piska. Ty to jest prawda. Hej, to prawda, a szpadku mi dała, tu ma tu boli, a tu jazyk ma boli, ale nie wiem jak tu ma być. Hej, tu cię jazyk boli, hej. Co nie? A to...